жан Алла жар болып, халқымды бәр ел сыйласын. Әумин. Сен болмасаң қыр гүлі, ашылмайды наурызым. Берекелі көңілім, асқақтайды наурызым. Қазағымның бірлігі, мықты болсын наурызым. Ұлыс күні ұлыстың, құтты болсын наурызым. Құрметті жерлестер, құрметті бүгінгі тойдың қонақтары. Сіздерді әз наурым мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Әрқашанда отбасыларыңызда, әрбір семьяда жақсылық болып, наурыз мерекесі жылдан жылға тойланып, үлкен жетістерге жете беріңіз деген келеді. Мектебімізде жасалып жатқан үлкен жұмыстар осы балалар үшін, осы балалардың болашағы жарқын болсын. Еңбектеріңіз, қадамдарыңызға нұр жауып, жасаған жұмыстарыңызға әрқашан берекелі болсын деп тілейміз. Наурыз құтты болсын, қуаныш көп болсын, ақ мол болсын. Наурыз келді, наурыз келді жаңа күн. Наурыз көптен шуағын төккен, әкелді байлық еліме. Remember, all we did was care for each other. Арнадым саған жайғанда. Балалар деген бүгін кереметке қуанышты. Ата дәстүр салтымызды жалғастырғанымызды көріп, үлкен тамақтан қандай дәмдерін барын үйреніп жатыр. Үлкен рахмет осы ұйымдастырып отырған адамдарға. Балалар бақытты болсын, ұлыс оң болсын, ақ мол болсын. Дастархан әрқашанда жақсылыққа жайылсын. Береке бірлікте болайық. Ел іргесі аман болсын. Әумин. Наурыз келді, жыл құсы келді. Жаңа жылымыз шығуласымен елді көгертем, көк көтем деп есігімізді аштым. Наурыз айында, наурыз құтты болсын. Күнмен күнтемеде, ақ көрдедем нары, көрдедем нары.
Наурыз мейрамын тойлап жатырмыз. Бұл мейрамның маңызы өте зор, өйткені бұл біздің бабаларымыздан келе жатқан салт-дәстүрлерімізді, мейрамдарымызды еске түсіріп, қазіргі заманға балалардың есіне салуға көмектеседі, сонымен қатар балаларды біріктіреді. Қан салт дәстүрімізді жас ұрпақтың бойына сіңіруіне үлкен үлес қосады деп ойлаймын. Әр ұлттың өзінің ерекшелігі бар. Бүгін міне ұлттар достығы жараса берсін дейік. Ұлыс оң болсын, ақ мол болсын, наурызымыз құтты болсын, той той қаласын. Жылда жылда осылай тойлай берейік.